khăp ing hăng tơlơi mơđung, tơlơi rơlê, hăng tơlơi mơthưr kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ ta ƀuh ră anai anih tar ƀar ƀơi anih kông Campuchia hăng Thái, lĕ mơ̆ng anai pơ anăp wơ̆t kơ kơbiă mơ̆ng tơlơi guai hăng tơlơi rŭng răng mĕt wa. Anŭn Việt Nam hăng anai ñu rŭng tăm yơh, mơ̆ng tơlơi Thái anai lĕ hmâo hăng tơlơi Campuchia truh kơ tơlơi djai mơnuih. Anŭn mơ̆ng pă lĕ, kơ tơlơi kơbiă, tơbiă mơ̆ng kơ tơlơi yua kơ guai sel. Anŭn tơlơi lŏn djă la, pih pang bruă tơbiă mơ̆ng kơ ƀuôn kơnuk kơna thâo kiă kriê lŏn čar. Ñu huĭ lŏn čar mŭt tơma, ka ƀu lĕ anai sua, kơnơ̆ng rô anai rê rơgiao biă đuč. Ăt hmâo djai mơnuih mơ̆n. Pơ tui hăng Việt Nam hiư̆m pă ră anai ta ƀuh. Ră anai lĕ Việt Nam ră anai hiư̆m ƀơi, tơlơi rŭng răng tơ ñu, laih dơ̆ng, kơ anih Đông Nam Á anai lĕ ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi pơhmu tu lui kơ hlâo. Ƀơi anih tơlơi truh rŭng kơnăp. Tui kơ mơi hmâo mă tơlơi mơthưr, mơi thu thập thông tin Yuan pia anai lĕ, pơhiăp Yuan lĕ anai, mơi thu thập thông tin anai, tơlơi truh ƀơi anih lŏn čar djăp anih, djăp kwar, djăp tring, tơlơi truh đa hluh lŏn, đa sơdang lŏn, đa apui ƀơ̆ng lŏn, đa tơbiă apui mơ̆ng lŏn, lŏm ta tơlơi tơbiă. Anŭn ñu hlâo ñu či tơlơi truh prŏng hiư̆m pă, ñu hmâo tơlơi Yuan pia cảnh báo hlâo. Anŭn ñu cảnh báo hlâo brơi mơnuih thâo hơdưh kơ lĕ kơ bruă kơnuk kơna kơ ñu brơi mơnuih ană ƀôn sang. Prai lŏn ala, prai mơnuih mơnam, prai čư̆ čan. Anŭn ƀôn sang. Anŭn lu mơnuih lĕ mơ̆ng anai pơ anăp lĕ arăng kơsung blah wơ̆t Yuan. Anŭn tơlơi blah wơ̆t Yuan anŭn hiư̆m ta ƀuh. Ta ƀuh lĕ kơ tơlơi ƀing mơnuih ană ƀôn sang kơ ñu pô đôč, mĕt wa. Ih ƀuh lĕ ană ƀôn sang hă anai lĕ pơdŏp dram gơnam, tui gah anih Bắc Ninh. Laih dơ̆ng Quảng Ngãi, ƀing kơnuk kơna hmâo mă boh phao kơtuang, laih dơ̆ng ñu tơbiă blơi mơ̆ng Trung Quốc. Anŭn ñu blơi mơ̆ng Trung Quốc, kơ̆t ngă ñu blơi phao anŭn. Anŭn hă anai lĕ nghi ngờ, hă anai kông ƀing kơnuk kơna đảng cộng sản mă ñu rŭng pơmă kơ hăng ană ƀôn sang kơ ñu pô. Laih dơ̆ng mơ̆ng ƀơi ñu tơbiă ñu chuyển lậu Trung Quốc tiếp tay sĭ tơ ñu. Blơi boh tuh, blơi ƀô̆ ten tê anai, blơi phao anai, lŏm ta kơ ñu blơi, blơi hăng lậu sa đôč. Anŭn ñu blơi anai lĕ ƀu djơ̆ mơnuih kah kơnuk kơna ôh, ñu blơi ƀing mơnuih, ñu yap ƀing mơnuih ană ƀôn sang. Mơ̆n dua čô arăng thâo nghi vấn kơ tơlơi sĭ anŭn lĕ yua ka ƀu thâo chính xác ôh. Hmâo hă ƀôdah Yuan hă. Tui ta ƀuh lĕ Yuan ñu yơh, kơ tơlơi pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna kơ ñu pô lŏm mă mơ̆ng anai pơ anăp. Tui ta ƀuh mơ̆ng anai pơtlon tơlơi yua kơ lŏn ala anai, yua kơ tơlơi sang dŏ anai, sang dŏ lĕ lŏn sang, lŏn hma, lŏm ta, laih kơnuk kơna dơ̆ng phak prăk mơnuih ƀôn sang rô nao rai ƀơi lŏn. Tơ anŭn ñu rŭng mơ̆ ra. Anŭn mơi dŏ anih kơtaih ƀôn kơpơi anŭn mơi lŏm ta ană ƀôn sang Dega ta lĕ. Tơdah ta ih hmâo sem lăng ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu ƀing ih ƀu thâo krăn ôh hrơi mơgi hiư̆m ƀơi jing. Anŭn mơi mơđung tơlơi ră ruai, tơlơi Jrai New Free, grăp mơnit, grăp hrơi, grăp mông. Mơthưr pơtă kơ ƀar lŏn ala. Brơi ta sem lăng. Anŭn ñu hă anai ñit, ñu hă anai, hă anai ñu kual, hă anai lĕ pih pang, hă anai lĕ kơ tơlơi đaŏ ñu lĕ. Ƀu mŭt tơlơi đaŏ tơ ñu. Tui kơ anih kơring Čư̆ Pưh. Laih dơ̆ng huyện Ia Grai. Laih dơ̆ng anih kơring Đăk Kơ. Laih dơ̆ng lu anih tring pơkŏn dơ̆ng. Kơ tơlơi ñu tui sem lăng. Sem ñu sem lăng ƀing ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀing đaŏ, lĕ ƀing dŏ sơkrư̆ ƀu hmâo ngă sem ta kơt ôh mĕt wa. Ñu ƀu thâo krăn ôh, trong anai ƀô̆ ñu pô, tăm ñu ƀu thâo krăn ôh, ƀing mơnuih ană ƀôn sang ñu pô, ƀô̆ pô, ƀing Yuan ñu pô, tăm yơh, ƀu hmâo đaŏ anai, ƀu thâo kơt ñu pơkơdơ̆ng hơdơ̆ ñu mơ̆ng Việt Nam. Anŭn ƀơi lŏn čar Việt Nam ñu thâo mơ̆. Tơm ƀut ƀing mơnuih ƀôn sang ñu blơi, prăp met blơi, pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna kơ ñu pô. Ñu ƀu thâo ôh. Hă anai ƀuh mơ̆, biên giới Lào hăng Việt Nam, biên giới Việt Nam hăng Trung Quốc. Laih dơ̆ng biên giới Campuchia hăng Việt Nam. Tơm ƀơi kơ tơlơi thông tin bí mật ñu. Anŭn tui lŏn čar Việt Nam hă ñu tuh mông ƀơi ñu ƀu thâo ôh či. Anŭn ñu rŭng pơmă, hă anai thâo mơ̆ Quốc hội Việt Nam hă anai. Ñu họp tơm ƀing kơpul đảng kơ ñu pô tăm riêng kơ lăm ha blan tơm wăt leh, ñu tơpul ñu pô tăm rĭm rơjuh tăm yơh. Kơ tơlơi črông sai kơ bruă hiư̆m pă tơlơi hơdră, tơlơi sắp xếp kơ mơnuih ană ƀôn sang, hmâo tơlơi hơdip. Leh anăm mơnuih ƀôn sang anăm hil ôh kơ đảng kơ ñu pô. Anŭn hă anai rĭm ană ƀôn sang Dega ta pô, wơ̆t kơ Yuan ñu pô, mơsĕ mơ̆n. Hyu djru, ngă sang 134 anŭn. Hyu ngă sang, tơm hộ nghèo anai ñu brơi bê, đa brơi bui, đa ñu brơi rơmô, rông đa brơi mơnŭ pơjeh, mơnŭ pơjeh, bip đa, ñu brơi. Kơ lĕ ñu ngă anai ñu čŏk lŏm ñu huĭ kơ ană ƀôn sang pơkơdơ̆ng kơ ñu mơ̆n ta. Hlâo dih hmâo tơ anai ôh anai ñu rŭ pơmă, ñu huĭ pơmă. Yua kơ lĕ, ñu ƀuh yơh hơdră kơ ñu ngă. Ană ƀôn sang hăng anai ƀu hmư̆ hiăp kơ ñu tơ ôh. Anŭn ƀing tơm ƀing mă tŭ ơ hăng ñu tŭ ơ ƀah đôč, ih ƀuh ayŏng adơi ta. Brơi kơ săm bruă ngă, ăt ngă mơ̆n. Ăt bruă đuaĭ đuaĭ mơ̆n. Tui ayŏng adơi plơi pla ta kơ anih kơ jĕ sĕ ƀu. Đưm đă hlâo anŭn mă gơ̆ čăm biêng pơgô̆ gơ̆ tơlơi đaŏ. Lĕ brơi kơ hră mŭt tơma tơlơi đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam, thuần túy anŭn. Săm ră anai ƀă, tơm ñu mă anŭn tơm ñu ta čăm biêng, tơm ƀing dŏ sơkơ̆t ƀă. Ră anai tơbiă ră pih pơthai. Ƀu yơh. Leh dơ̆ng, ñu ka ƀu thâo mơ̆ng anai prăp či lu hloh kơ anŭn dơ̆ng. Tŏ mơ̆ng ñu kơ ñu tơlơi iâu ñu pơgô̆ tơlơi đaŏ. Tơdah ñu pơgô̆ tơlơi đaŏ đôč ta lĕ ƀu lĕ ôh, ră anai hiư̆m pă. Ñu wai kơ pơ sang. Leh dơ̆ng nao pơ hma, tui pơ hma mơ̆n, ñu ngă. Hiư̆m pă ană ƀôn sang tŭ hơdip tŭ dŏ ƀơ̆ng huă mă lĕ. Yua anŭn ană tring ƀôn sang, ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi rŭng, ană čar kơmar ta. Anŭn grăp mơnit mông, grăp yơh rơbĕ. Brơi ta pơñen, amăng tơlơi hơdip kơ ta ră anai, hơget ta jing, hơget ta kiăng ngă. Anŭn mơi mơtă mơtă ih ƀuh leh, tơlơi lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Ană ƀôn sang ta ngă leh, ih ƀuh. Ƀiă đôč Yuan ñu djai, kăp sapăn čô djai. Leh dơ̆ng lu ană ƀôn sang ta, ñu djai kơ čư̆, djai kơ ia, leh kiaŏ kuă mơ̆ng čroh hnoh ñu ngă ană ƀôn sang ta. Leh anŭn mă krư̆, hmâo 90 čô, ih ƀuh ƀiă 100 čô ñu ngă. Djai ta ñu ƀu tơ̆ng yap, djai ñu ñu yap mĕt wa. Kơ anŭn. Anŭn yơh kơ mơi mơthưr mĕt wa ayŏng ƀôn sang brơi ta mơdưh pih pang ană ƀôn sang Dega anăm dŏ hmư̆ kơ tơlơi ñu pơhiăp ôh. Ră anai mơ̆ng anai pơ anăp hmâo ƀing Yuan anai kơ tơlơi arăng kơsu blah ñu. Hlơi blah tơ ñu, čang tơ ñu pô mơ̆n. Hlâo leh lăm thŭn 2003, thŭn 2004, thŭn 2002, ih ƀuh leh, ƀơi anih Tây Bắc kơ tỉnh Mường Nhé. Tơlơi ană ƀôn sang pơkơdơ̆ng anŭn. Anŭn rŏh ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam ih thâo mơ̆ rŏh ñu, ƀing rŏh ñu, ƀing Yuan ñu pô ƀing dŏ gah Lào hơnai lĕ prăp met. Leh dơ̆ng ƀing rŏh ñu mơ̆n. Ană ƀôn sang ñu mơ̆n. Dŏ čar arăng mơ̆n, tuh prăk. Ƀing mơnuih tơbiă hyu, đuaĭ hyu bruă. Leh dơ̆ng prăp met kơ ling tơhan. Kiăng pơkơdơ̆ng đảng, pơdlưh đảng kơ ñu pô. Anŭn arăng ƀu kiăng yua mơ̆ng čĕt ñu hơnai, tơlơi rơnŭk hơnai Yuan yua thâo ƀu ƀun čăm khŏng anai lĕ. Mơ̆n mă. Tơlơi prăk mơ̆ng angin mơ̆ đuaĭ. Leh dơ̆ng mơ̆ng tơlơi phao kơtuang mơ̆ng angin mơ̆ đuaĭ. Arăng ĭt hyu ƀu mơ̆n. Ƀu mơ̆ tơlơi ôh. Anŭn cộng sản hơnai lĕ ñu, ñu mă pran ană ƀôn sang tui hlơi ñu kiăng ngă. Samơ̆ ră anai ta ƀuh ñu pih jơlan anai mĕt wa. Hrơi tuč ñu kơ ñu leh. Anŭn kơ mơi lĕ hrơi pih mông, pih mông kơ Yuan anai, ñu pih yơh. Pơ ayŏng adơi ƀôn sang anai, hiư̆m ta ƀă ta mĭn, ta thâo lĕ ñu pih hiư̆m pă ta mĭn, ta kiăng lĕ luh ñu tơ mơ̆. Anŭn mĕt wa mĕt wa. Tăm dơi bĕ, tăm lĕ luh kơ ñu. Ta kiăng kơ sang anŏ ta, djru kơ bruă ƀôn sang Dega ta pô. Leh dơ̆ng, mơthưr ană čar kơmar ta brơi sa ai sa pran jua ta pơkơdơ̆ng kơ ñu. Anăm hmư̆ hiăp kơ ñu. Ƀu djơ̆ ta pơkơdơ̆ng ñu djă tơlŏ, djă phao, ta blah kơ ñu. Ta pơkơdơ̆ng hăng ñu lĕ, ta ƀu mŭt akŏ ñu ôh. Ñu ngă kơtang ta, ta đuaĭ gơ̆. Leh dơ̆ng, ta anăm pơkơdơ̆ng kơ ñu, ta pơkơdơ̆ng kơ ñu mơ̆t leh tui ôh. Kơnơ̆ng ta weh đuaĭ hĭ anăm hmư̆ kơ tơlơi ñu pơhiăp ôh. Ta hơdip kiăng kơ sang anŏ ta pô, tơlơi đaŏ, lăng Ơi Adai, anăm lăng ôh tơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Anŭn mông anai Jrai New Free mơčih tơlơi ră tơlơi. Ƀing ta ƀă lăn ala khăp ing ih sĭt lăng hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung tơlơi ră tơlơi anai, krăp kơ mông. Thưr kơ ană čar kơmar ta, Yuan mơ̆ng anai pơ anăp, ƀing ană ƀôn sang kơ ñu pô, prăp met phao kơtuang kiăng blah tơ̆ng kơ ñu pô. Bơni ƀôn sang khăp ing.